Mtedza mtedza times sport ndiye program yathu imene imakufika ni lero kuchokera kwa ine Nkunzi komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Fote alole akanaka ni kumando wa Times Group. Mprogramu ya lero tikhale tikucheza ndi Geoffrey Phiri amene ndi president wa Athletics Association of Malawi amene bungwe la Malawi National Council of Sports padakali pano lamuyimitsa kuphatikizapo mlembi wamkulu wa bungweri Frank Chitembeya. Kodi awiriwa adala kwa chani kuti zifike mpaka na pabani ni Malawi National Council of Sports ngani yachokera pati. Mtedza mtedza time sport ikufuna kufotokozera bwino kuunikira bwino nkhani zonsezi bwanje ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Mprogram ya lero monga ndanenera tili ku Blantyre kumene tikucheza ndi Geoffrey Phiri president wa Athletics Association of Malawi koma tikuchezera ku Lilongwe studios za Times Group. Bambo Phiri ndikulandireni tu. Zikongoambiri. Ndikulandirani muno mumzinda wa Lilongwe koma ndikulandirani ngati wa ku Blantyre. Azikongoambiri. Nakasinu nzika ya Blantyre tsopano. Zikongoambiri. Mulipo? Ine ndilipo tu Afote. Ndikumva kuti tsopano ndinu mbusa mukhala mukulandira mapepa la posted over wa CCAP. Iti mu za training. Zoti ti lalikira uthenga wa Mulungu. Pakali panopo Mulungu watitana basi. Muri ku Bible school kuzomba. Ndio akulu akangokonzeka china chili chonse cha synod. Muona kuti akutipasa china chilichonse kuti yayi mukatumikire kwa kuti. Mpingo wasa mpingo. Koma mukwanitsa ndi zanu za athletics izi chifukwa ndinu wa masewero kwambiri wa za masewero kwambiri. Simukalalikira za masewero pa gome. Ndi zimene zimachitika tu. Kuti ndazibusa mbiri pali abusa ena amene anali abusa aine nthawi imene ine ndinali mlembi. Ndi committee member wa Bless. Koma ndi mbusa tu. Pakali pano. Akanjero. Akanjero. Unaona tu akanjero. Chabwino. Committee member. So kutumikira ndi za masewero zimagwirizana. Achimwene aphiri muli pa bani. Kalata yawerengedwa kuti inu ndi anzanu wa Frank Chitembeya Malawi National Council of Sports lakuyimitsani. Tatifotokozana zambiri. Achimwene mwayilandira bwanji nkhani imene? Nkhani iyi tundayilandira ndipo wabwino sindikutekeseka nayo. Ngati nkhalakale mu sport komanso amene ali administrator wakhala nthawi yayitali mu administration ndayilandira mwabwino kwambiri musatekeseka musadandaula chifukwa ndikuona kuti china chimene chikulowa apapa ndi nsanje kapena kukhala kuti mwina kuseliko ali ndi anthu ena amene akufuna kuti awayike mipando. Chifukwa nkhani iyi pachiyambi Afote ngati zitola nkhani munawiunikira poyamba munalibe information yeniyeni koma kachiwiri munalandira information yonse nkumaonano kuti kani zinthu izi zimene zikuyendera chifukwa tu nkhani inaloti ifeyo temu yathu itatha pa November 2021 tinatulusano zoti tikakhale ndi zisankho ifeyo 2021 nde tinangolandira kalata kuchokera ku Sports Council kuti no pali constitution yani kufunika kuti muikonze ma areas awa nde ifeyo tinati tiye timvere tisakangane nawo tiikonze popeza kuti tapanga kale draft imene ifeyo tikufuna tikakambirane ku msonkhano wathu waukulu nde iwa kuti tiikonze tiyeni tingokambirana nawo tikangowaonesaso izizi tione nde tinapita ku Sports Council ukambirana ndi board nthawi imeneyo pali akafuwa bwana kafuwa ndi amene ali development acheya panalibe chifukwa amakonda kungotumiza nthumwi nde first information analibe kuti kodi tinapanga chani nde ifeyo tutatumiza titakambirana anatiuza zonse mukapange izi mukapange constitution ife nani palibe vuto pano ndi pakanema anakuza ndi mukakonze ziti zimene akanso samagwirizana nazo kuti mukonze ndi ziti osati titagwirizana munakakonza chani. Nkhani yayikulu inaloti panali ma committees amene makomiti amene acha amapangidwa being appointed ndi ndani? Ndi executive ya Athletics Association.
sinanga nkhani ndiyo kuti chimodzimodzi munthu siuyenda ndi wina amene sikumudziwa ndi ife timati ngati kumakhala president amasankha nduna chifukwa amafuna kuti awawa ndi amene ndizigwire nawo ntchito ndi ifeyonso munthawi imeneyo constitution iyo imene ilipo imene yayenda mukanthawi ndithu kanali kuti anthuwa amachitidwa being appointed by the executive. Mukapanga point ntchito yawo inali yotani? Ntchito yawo inali, for example, in women committee iziyendesa nkhani ya azimayi mu athletics. Azimayi akumane, azimayi azikambirana, azimayi aone chikhalidwe cha athlete akupanga bwanji. Koma masankha anthu ameneyo. Amenaje tima committee teacher. Ndi akhanso amadana zimenezo. Not iwo, akuti iwo analandira kwere. Kuchokera kuti? Kuchokera kwa athlete yani. Not my athlete. Akuti concerned. Mumve nkhani iyi ndifuna afote lero pano. Akuti concerned officials. But these people, they are not in the structures, but just concerned. Concerned. Anabwera ndi mayina kuti mayina ndi concerned ndi awa. Kapena chikalata chimene atelembera ife chodandaula kuti mukasinthe pakuti ndi ichi. Adabwera nacho? No, palibe. Koma nangoti tabwera ndi izizi ndi kalata imene anati. Ndi amati mukasinthe zomapanga appoint makomiti. Koma ifeyo tinazitenganso, tinazimvera. Kuti pasakhale phokoso. Ndi munakasintha. Tinakasintha. Constitution yonkuisintha. Atakuuzani kuti mukasinthe patatenga nthawi yayitali bwanji kuti mukasinthe. Ife panangotenga just 1 month because tinakuma November nene kuti tinakumana mu October titatulusa no press release kuli chisango mu November tinakumana October November anatiuza mene makona pa 31st December and this is a fact. Sports Council ku secretariat kwawo iliko imene hii pano ndikuyankhulira Malawi mu secretariat yawo ya Sports Council iliko imene hii pa 31st December tinatumiza ichocho kuchokera kwa lawyers athu amene anatikonzera sozimezi tinatumizira ndipo atitatumiza pa 31st December 2021 anachitenga chimene chicha iwo tinayamba kuchisaka ifeyo akutiuza titapita akutiuza kuti no ifeso tini maloya athu aboma amene amatichekera zinthuzi nde ifeyo titumize ndiyo tinatumiza ndi anatumiza ku Minister of Justice akanso ndatachitumiza kumene kucha chinakhala ife ngumaona kuti no chili kwa maloya athu mpaka April chili konko 4 months chili akuchisunga ife tangokhala koma timapusha mukudikirira review yawo kuti chimene tapanga kwa loya wao kubwera chani kwa maloya awo nde kumene kucha ifeyo kukhala kupezeka usiku kubwera chinabwera no kunena kuti sichikubwera chimwene nde ifeyo tinatumabe loya wathu aise iwe ndiwe loya tapita ukafunsa komanso uchifufuze ichichi atamva kuti tili ku Ministry of Justice. Yes, sinanga ndi maloya akaso nde iye anachifufuza nkukachipeza chili kumene kucha nkukambirana ni zake ngati loya ndi loya zake kukambirana nkuchitenga iyeyo atachitenga ujayi anapikisanso ku Sports Council ukachitumiza so end of April May 2022 ujaloya watu akubwera ndachitenga chinthu ichicha ndi chichi koma mulibe zambiri zimene wasinthamo iyeyo akunena kuti zili bwino kwambiri koma abbreviation tiyo akonzeso ifeyo zimene zija kuma correspondence onse akwaziwa iwo ali ku council nkulembamo zake zofira zimene anapangaso kuti panga advice ife nkuchitenga kuchikonza kukambira naso kuti akuluakulu muli izi tiye tipange mene imafika no September so bantakhala baba September 7 2022 September 7 ifeyo tikulemba no roadmap tindizisankho pa 17 December 2022 chimene tikupangira zisankho apa pa 17 December nchoti tipereke room kuli magemu akulu Malawi muno amene ifeyo takhangati kuti ndife amoza amene tikuyendesa nawo amene ali Region 5 kuti December tikangoyendesa then tikangotha pamene tipite kuchani kuzisankho tipo mema cha tatumiza road map umene tiyendere kukhala adoption of the constitution sinangatatumiza nkulatumizira road map adoption of constitution road map ndi tikamaliza adoption of constitution kukhala no sopano makomiti asankhane chichachi asankhane okha for ife tamve chimene ku Ministry of Justice lawyer wachivomera kuti takungusintha na abbreviation onse china chili chonse chili bwino ndiyeno what happened titangoti tatumiza sopano china chichachi
ife tinatumiza pa 7 and that information Pa 7 7 September. Pa 19 no titangotumiza kunatuluka ati kuina yake mwina mkuidziwa imene nani now ndikumbukira spokesperson wa sports council anatulusa pa Nation newspaper kanena now that athletics has a constitution, they are now and they are ready for elections. Bwanje apitilize so that they can now go ahead because they have got a constitution imene alinayo inachukira ku sports council and newspaper imene ndinayo. Okay, chabwino tsopano apa kuti afikepo kuti akukupangani bani inu ndi Frank Chitembeya. Frank Chitembeya amene General Secretary wanu akuti zakhala bwanji mwatani mwasupula mtembo waeni kuti kuyankhulira Chitembeya wayankhulira inenso ngati president kuti muone nthawi ifeyo tinagwizana kwa athletics amayankhula munthu mmodzi nde ifeyo timangompasa zoyankhula amayankhula Chitembeya wayankhulira Chitembeya ndeso pano pali zina timati ma policies amene chimodzimodzi iwo amayankhula spokesperson wa sports council kenaka nkuzayankhula no chair Phiri. Muli pa bani ndi Frank Chitembeya mupanga save bani simupanga save bani achimwene pakali panopo ndikuzeni pakali panopo ngati Phiri menda khalira panopo munthu amene amakonda athletics bani imene iyi ndi yawo not ineyo. Tinali ndi kusonkhano ku South Africa kunafunsidwa funso limenelo kuti pakali panopo ngati ma structures onse anathezedwa ku athletics kodi ku athletics Malawi akuyendesa ndani pakali panopo kuti muonesese pakali panopo akuti inu ndi Chitembeya mukudalira bungwe la World Athletics komanso lalikulu la muno mu Africa kumene mwatuluka thumba lalikulu lokuthandizana kuti mudalira amene atabana Malawi inu mufuna kubanisa Malawi. No ife achimwene ineyo ndikanakha kuti ngati ndikufuna kuti abane Malawi achimwene ndimene ndimadziwira malamulo a World Athletics kapena continental atapanga bani kalikali koma tateteza kuti zinthu zinza ifeyo tiye tikambirani mpaka posachedwa pa nalemba kalata pa 26 kuli chisankho. Yes. Inu ndi Chitembeya muima ndewo imawo kaya kuti inosazisiya bwanje zinthu mukakamira kuli chani mwasiyako chani ku athletics choyambirira kuti ndizisiye ineyo 1 Constitution ya athletics Article 21.1 ikunena kuti only third majority ya ma athletes ndi amene ali mphamvu kuchosano ma executive yawo. Council yanu ndi mwana ilibe pa constitution itu council ni mwana pa constitution akanayenera kutenga constitution ibwerani kuno iwo ma athletes tabwerani kuno vote of no confidence itu mfuna kulola kwambiri. Omvera tsopano tilankhule ndi Frank Chitembeya amene ndi mlembi wankulu wa Athletics Association of Malawi wapabani oletsedwa ndi Malawi National Council of Sports. Mwina timve chichewa chino cholo kwa iye. Geoffrey Phiri ayi waonjeza. Chitembeya Peter Fote muli bwa ndili bwino mtedza kodi inu makani wandinzani kuti Phiri ndino anabanja limodzi makani munatenga chilungamo pa chilungamo munthu umafera chilungamo. Inu mufa mufuna chilungamo ine ngati kuli kuchoka ndichoke pa chilungamo wosati pa chinyengo. Iya mwachoka kale muli babani iya zakuchipinda kwa sports council. Ine ndi Secretary General wa Athletics Association of Malawi panopo constitution yapano imangoti Athletics Malawi tsiku limene ndingati ukachoka ine ndi pa 26 February pano ngati ma affiliates atagwirizana kuti Chitembeya ayi sitikuafuna tikufuna anthu ena ndithu akandichosa ine nkuika pa anthu ena ine ndikachoka mwamtendere. Geoffrey Phiri akutayima inunso muima inetu ndiyima kufuna kwa ma affiliates wosatufuna kwa ine ndeka. Kodi anthu amene amaponya vote kumene ndi angati? Anthu oponya mavoti tili ndi ma committee kuma region kumachokera anthu asanu ndi anayi 9 ku district kulibe aku district amakaponya pa national pale anthu 6 ndoti okaponya mavoti ndi 15 basi nayi. Tili ndi ma committee women in athletics athlete commission coaches referees komanso anzathu ma club onsewa akufunani ndithu mendanenera kuti chilungamo chindiwo koma ndikapanga assess kucheza ndiwo ndithu ineyo woti anga ndichose
Chitembeya makhala pa mpando zaka zambiri. Mukumbukira zaka zimene makhala pa mpando? Ndikukumbukira bwino lomwe. Ku Athletics Association of Malawi. Panopo mukuti Athletics Malawi. Ndikukumbukira bwino lomwe. Makhala zaka zingati? Pa Secretary General ndakhala chaka ichichi cha number 15. Muli pa mpando. Ndili pa Malawi malowa mipikisano yosiyanasiyana ya athletics. Kwambiri. Chifukwa chani talephera kumapeza mendulo za golide chikhalire nino pa mpando? Mwanena bwino kwambiri. Mwanena bwino kwambiri. Mipikisano ya ku Southern Africa kuno tapeza mamendulo ochuluka. Golide ndikukamba za golide wambiri kumwera kwa Africa kuno region 5. Tikapita pa continental zimativuta. Chifukwa chani? Chimene chimativutisa sports council ndi mbali imodzi. Imalawitsa zinthu. Sports council ndikupaseni muzaona ngati ndikukumba munthu. Sports council siyendetsa masewero athletics. Yeah. Masewero azothamanga mayendetsa ndinu Ife ndi komiti yanu. Zona. Ndiye council inu muli nyumba mwanu muli ndi mkazi mukulephera kubereka mwana. Ndiye muzikana kuti mwana atikulephera kubereka chifukwa cha anyakwawo. Anyakwawo zikuwakhudza amakhala nyumba. Anyakwawa nthawi zina akhoza kupangisa kuti musabereke mwana mu nyumba mwinji. Chifukwa choti ngati kumchosa mkazi pa nthawi imene iweyo ufuna kuti mubereke ndiye kuti siziteka. Zimene ndikunena kuti sports council ndi mbali imodzi. Ife timayina kuti tizilandira ndalama kuchokera ku sports council. Kuti tisule ma athlete athu bwino. Ndiye ndalama simalandira? 1.7 million. Ndikhoza kupereka chifukwa chake ni Malibwa? 1.7 million. 1.7 million? 1.7 yoti imeneyo mupange china chilichonse chaka cha thunthu. 1.7 million muta? 1.7 million. Mutani nayo? Imeneyo mupangise national championship. Imeneyo ngati kuli makampu mupangise kampu ana akhale pa kampu kuti ana asulidwe bwino amene kuti akhale timamva ngakhale ku football ku netball Mwakamulanda 1. chakuti million kwa zaka zingati? Kulekeza 2017. Kuchapita 2017 kubwera kuno munalibe palibe ndalama imene mabuku hawo mukayang'ana mabuku hawo samapereka ndalama. Amati kuti simatuluka kapena munali pabani. Chifukwa chake tanena kuti sitimafuna kuti tilowe muyencho. Mungabwere pano pakanema Mtedza nkumauza anthu kuti mwalephera kupanga produce ma athlete abwino mwalephera kumawina mendulo za golide pa international level chifukwa chonena kuti council ndimene imakulepheretsa. Ndinena ndithu ifeyo tapanga mbali yathu. Mbali imene mapanga ino. Tikamanena asimenyesi mwaka 2022 yomweyi anakafika mpaka ma finals a Commonwealth Games. Ngati anakafika ma finals a Commonwealth Games mulibe funding. Kuli bwanji mukubwera pano mwana kuti alephera chifukwa cha funding pamene munali ni munthu amene anakafika ma finals. Kuti mufunse kuti asimenyesi mwaka tinampeza bwanji ndi Sten Lifa kuti apezeke kuti akupita mpaka ku Commonwealth Games. Tinapeza tisakulandira thandizo nali lonse kuchifukwa chake tikunena kuti wowo asanene kuti apanga bani Chitembeya, asanene kuti apanga bani anthu ako athletics. Atisiye ifeyo bani akatipase ma affiliates sakativotera ngati ndife anthu olakwa. Koma atisiye pamene tukapeza. Kodi Mungu akamena mwasi yako chani kwa athletics? Tikugwira ntchito imene panopo ikubalance paso. Ndiye ife tikuziwa kuti tikutha ntchito tapeza athlete oyenera tisakulandira akanso akupanga ni bani chifukwa ndinodziwa ntchito. Tikuziwa ntchito ali ndi mantha. Ndikuti akupanga ni bani chifukwa ndinodziwa ntchito. Inde titero mendulo za golide pa international zokanika ndemo kudziwa ntchito. Mendulo akubwera chifukwa choti abwera liti? Tikamanena 16 years muli pa mpando. Palibe po mendulo ya golide imene yabwera. Mendulo ibwera liti? Tikamanena step by step yopanga group mukuziwa tinali ndi panjamba paja tinali ndi international cross country imene tinapanga host fair wa Malawi ine ndi secretary general tinawina mamendulo ambiri South Africa inagonja ku Malawi kusonyeza kuti ntchito timayigwira bwino. Kuli msonkhano waukulu kwambiri umene wachiteka ku South Africa posachedwa apa wa bungwe lalikulu la masewero othamanga mupita kumsonkhano wa ku South Africa moti kunapita kale a president athu anakakambirana zinthu zofunikira zomwe zinaonesa kuti tikupita chitsogolo. Kuchisankho cha World Athletics mupita. Kuchisankho cha World Athletics zitengera ifeyo ngati Malawi tisanene kuti tipita ngati ine Chitembeya chifukwa Malawi amene ali ndi vote pa 26 February akasankha anthu amene ati akawasankhewo ndi amene ayena kuti anyamula akasankha ino apa banino akasankha ifeyo ndithu tikupita chifukwa choti World Athletics sikasekereza opusa ngati imene kuchitika ku Malawi. Chiriti chisankho cha World Athletics chili mu August. Ndithu chaka chomwe chino atukumakhala thumba kumene thumba ndithu ine napitako ndizero winari yes amene akuyima chongo tulusa thumba anambana woyimira pa vice president wochokera ku United Arab Emirates
chifukwa choti anangonena mawu osati kuti anatulutsa thumba kwa wina aliyense, chongonena mawu kuti zili bwino mukandipsanga support, anaona ngati kuti ali ndi kenaka kamene akufuna kuti apange entaisa anthu zimenezo samafuna safuna. Even isankho zathu izizi iniyo ndi Geoffrey Phiri mukakamira kuchani tikukakamira chifukwa choti tanena kuti tikukonza zinthu kulibe mchere kuni mchere ndithu. Even wina amene atazapiteko uko ngati azapite ndi maganizo oti ndikapita uku pokabwerera ndikakhala ndi kenakake azabwera okhumudwa. Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TV mumakhala ndine coach player Peter Fote. Tisanatseke programu iyi nongo striker winner ovuta kwambiri muno mu Africa, kumwera kwa kuno ku Africa akubwera Malawi muno kuti muina. Striker wakunja kuno kumwera kwa Africa Katakwe Katundu akubwera kuti muina kudzatumikira mu ligi ya kuno kumudzi Malawi muno. Amakamba izi alipo mmodzi, coach player Peter Fote. Alole akanakane kumando Times Group. Striker kuchokera dziko liti nanga Africa liti, amakamba izi alipo mmodzi. Pitizani kuona zotsatira apanso ndipansire zilo pa Mtedza Times Sport ndapita.